Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawu komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kuyambira kanthawi Satana wakhala akuyika chikombole choyerekezera ndi zinthu zakumwamba ndi cholinga chofuna kupanga boma lake lolongosoka lomveka bwino. Tikudziwa kuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi ndi mwini wake Yehova, Mulungu wakumwambamwamba. Inde olambirika ndi olandira ulemu, olenga dziko lonse lapansi. Muchilengedwe cha nzeru zace chili ndi kuposera kwakukulu, komanso chili ndi mapinikodi chilengedwe chakecho. Lucifera alibe chidziwitso chilichonse chokwanira kuti angathe kupanga sisitimu. Atagwa kuchoka ku dziko lapansi, anayamba kumabera masisitimu akumwamba, nkumapanga zofananafanana ndi zakumwambazo ku dziko lomwe lino lapansi. N'chifukwa chake mukumva nkhani ya akalonga amumlengalenga amene anagwira mapemphero a Danieli. Mukamvetsera bwino kugawagawa kwanga kumene ndimalongosola za chipata chimene pamadutsa mapemphero, chimene chinayalidwa ndi mpango wa angelo akugwa, koma wokhalako mzigawo zitatu ndinafotokoza zija. Mukapeza kuti iyeyi amayerekezera ndi mphamvu zakumwambazo zimene zimayima kwa Atate, pa nthawi yomweyo zimayima kwa Mzimu, komanso zimayima ku Mwana. Ngati munandimvetsa dzulo lija, ndimafotokozera za maufumuwa mmene anayimira ndi mphamvu zimene zimachitika nzomwe tidakaziona titafika zigawo zimenezo m'masiku athu akusatembenuka mtima. Mmene ndimafotokoza za zigawo zitatu za dziko lapansi lino, timanenanso za ufumu wa Lucifera umene uli ku dziko lapansi. Mmenemo ndi mmene tinapezamo angelo amayima ngati angelo achikazi, chifukwa amagwiritsa ntchito mawu akuti 144,000 queens, kapena kuti 144,000 mafumukazi. Musayiwale kuti mukamanena za mkazi m'Baibulo mumakhala mukunena za mpingo. Nayenso Lucifera anayika kuti 144,000 angelowa ayimire mpingo. Mumakhala mchingerezi timati ma-counterfeit. Ndikuyerekezereni, ifa Seventh Day tili ndi 28 fundamental belief. Ku chipembedzo cha Satana alinso ndi 28 fundamental belief zimene amazibweretsanso mofanana ndi 28 fundamental beliefs. Iwo amazitchanso kuti 28 element of satanic belief. Mukapeza zinthu zolekanalekana zimene anaziyika kuti zizifanana ndi mmene Mulungu anayikira system zake. Mukapezanso kuti tili ndi 24 elders. Awawa anayikanso 24 elders zawo za ku Satana. Ndi angelo to amenewo. 24 elders amenewa amayang'anira mayiko, anasankha mayiko 24 ku dziko lapansi lino. Mwinanso chimenechi nchachilendo sinambe ndanenapo za mayiko 24 amene amayimiranso 24 elders. Kuli angelo okwana 24 akugwa, koma anatenganso mayiko 24
kwakhazika ngati akalonga dziko lapansi lino. Maiko 24 amenewa ndi kumene kumapezeka mwa njira ina system zamayendetsedwa aboma la dziko lapansi za mphamvu zodalira Lucifer zimayenda m'maiko 24 wa anachita kuwasankha ali paderadera. Kuchokera ku maiko 24 amenewa ndi kumene amasankha olamulira a dziko lapansi ngati mmene tadziwira makosana a America, Russia, Germany, Britain ndi maiko ena amphamvu anasonkhanitsa pamodzi. Musayiwale kuti maiko amenewa 24 elders anatengamo maiko ena aku Africa kwaika mu panelo ya maiko 24 wa anatengamo maiko ena aku Asia kwaika mu panelo ya maiko 24 kuyimira 24 elders. Koma mukamaphunzira 24 elders ya kuchipembedzo cha Satana imabalalitsa mukafika pa mfundo zakuti mukalekanitse 24 elders kuyimira maiko ndi 24 elders ya angelo eni akugwawo. Amagwira ntchito bwanji? Amakhala ngati akudzigawa pakati. Iniyo mutha kukaona ngati kuti alipo 44 koma ayi ngati alipo 48 koma ayi ndi 24 omwewo. Akakhala mpanelo yawo mtimu yawo amayesesa kuzipezera mwayi wakuzigawa ngati ndambiri ngati kuti apanga ma second image. Choncho angelo amenewo akamabwera pa ma 24 elders amakhala ndi ma elder amene amayang'anira ma elder 24 aja. Ndi kumene mumakatulutsako achina Vladimir Putin kukakupatsani ngati muli ndi ma second image. Wawa mukuwamva Donald Trump azikakupasani ngati ma second image. Koma second image iyoyo ndikuyifotokoza panoyi ndiyone ndi ma images angelo obwera mu 24 elders amene amachita lu dziko lonse lapansi pansi pa mautsogoleri awo. Zimayenda mokhala ngati zili ndi chibalaliko kapena ngati chisokonezo pakati pa anthu. Zimakhala zovuta ndithu pang'ono ndi pang'ono pa ulendo oganizira magawidwe ofanana ndi system yakumwambayi kukapanga boma la Satana ku dziko lapansi. Ndikuti mukachoka pa 24 elders ndakupasani chithunzi chakuti kuliso 24 elders ku Baibulo. Kwa Satana kuliso 24 elders. Muli ndi 12 apostle yakwandiyelekezi ndeso pali 12 tribe yakwandiyelekezi. Imene yonso ndi nkhani yakuti ikakuyikani pa angle of error ku mkangano waukulu kwambiri wa ku dziko lonse lapansi, the great controversy mukayipeza ku 12 apostle a dziko lapansi komanso 12 tribe a dziko lapansi. Ndi ziphunzitso zokhazikika zofuna kuzitambasula kuti zimveke bwino zimene zimakapanga chibalaliko cha chipembedzo chathu ku dziko lapansi lino. Pamene muzikasanthula 12 apostle ya ndiyelekezi mukapezako zipembedzo zikuluzikulu zimene zikuyenda mobalalika zokhulupirika ku dziko lapansi kuphatikizapo amboni za Yehova. Amayima ngati ma 24 elders kapena imodzi mwa timu ya anthu 12 aku dziko lapansi. Kuli zipembedzo zimenezi Roman Catholic mukampeza ali ndi apapa. Pano kuchipembedzo chathu cha mboni mukapeza kuli mafaundala aja amakwakwazidwa ndi kuayikira makaunterfeit mwatsoka malo mwa faundala weniweni amene anafunika ayambe mpingo. Lucifer amatha kuyika apostle wake. Sindikudziwa ngati ndikumveka bwino. Kupereka vumbulutso kwa Ellen White koma nkukakuyimikira ndi vumbulutso lina lochokera kwa Ellen White. Pamene pa
pamakhala mkangano waukulu umene umakapangitsa kuti zimene ife timakhulupirira kuchokera mu zimene Mulungu adachita ndi mafaundala athu. Mwatsoka mafaundala aja amatha kuchokera pa 12 apostle kapena 12 elders koma yachipembedzo cha Satana. Zinthu ngati zimenezi zimafuna kuzimvesesa bwino. Mmene ndikufotokozeramu ndi zitsanzo chabe za zina mwa zimene zimachitika ndi zimene mukufuna kuti inuyo m'bale wanga muzimvesese. Koma zimenezi sizitanthauza kuti chipembedzo cha mboni za Yehova chilibe faundala kuchokera kwa Mulungu weniweniyo. Koma ngati chitachita tsoka chikhoza kutembenuzidwa nkukupasani wina. Bible believer, mutachita tsoka akhoza kukupasani wina. Angelo aja amabwera kudzachita take over mphamvu ndi ma authority amafaundala aja. N'chifukwa chake mukapeze kuti 7th day ya 1844 mukafika lero mwisiyanitsa. Ikuchitidwa divert kukakhala ngati chikatolika. Ndani amene ukuchipanga divert chipembedzo cha 7th day kuti chikayambe kuvomerezana ndi mfundo za chikatolicism. Mukapeza kuti ndi mmodzi mwa 12 apostle koma yako mdima amene anabwera kudzachita take over ufaundala wa chinamira, kudzachita take over ufaundala wa Ellen White. Koma nkachetechete pulani yake nja kuti mipingo yonse pakutha pa nthawi izapezeke kuti ma forefathers amene adayambitsa mothandizidwa ndi Mulungu asunthidwapo kwabwera ma artificial forefathers amene adzayendese mipingoyo, zimene zikayambitse chibalaliko kakamvesesedwe ka uthenga wabwino umene ukalalikidwe kumapeto, kotero kuti mukaudziwe choonadi chenicheni cha uthengawo chimakaoneka kuti chikuoneka chotayika. Koma aini yakefe timakhala kuti sitikudziwa. Muzingomvera kuti kulikulu kwa America agwirizana zakuti, kulikulu kwa America kunali msonkhano akuchita ndi divert akulandani choonadi chenicheni chimene chinabwera ndi ma forefathers aja akuyikani pamene patu. Ndiye kuti ndikungotenga nusu chabe la counterfeit imene inu mumaona kuti kuli 12 apostle, mumaonanso kuti muli ndi 24 kani mulinso ndi 12 tribe. Zosausa kwambiri kumvesesa kwake. Zipembezozi zikubalalika chifukwa chakuti ufumu wa Satana ndiyelekezi sugona, umayesesa kuzipezera china chake. Mukapeza kuti ngakhale mabuku amene analembedwa ndi ma forefathers omwewo pokapanganso republished, mukapeza kuti apeputsa kugwiritsa ntchito mwina ma translation ndi ma vision achingerezi. Mukapeza kuti akupita nakasungunula mchimenenso chidamenya asilamu kwachosa ku Arabic choyambirira nkwapasa chi Arabic chimene chikubwera ndi mapakistani pamodzi ndi mashia, masuni ndi zipembezo zina zimene zidapanga chisilamu kwachotsa ku origin ya chi Arabic. Lero mukapeza kuti ndi chani chimene anthu mumaonapo? Palibe chimene mumaona, mumangoona kuti tikuyenda ndi baibulo lomwe lija. Simunaone kuti tili ndi malemba oyera, tili ndi buku lopatulika. Mukamakayang'ana mukapeza kuti muli kasinthasintha wadzichewa. Zimene zija zimabweresa kasinthasinthanso wachingerezi. Mukaona kuti content ya malemba aja ikuyamba kutayika, meaning ya chinthu chija ikutayika, koma inu simungayione chifukwa yangokubweretserani mawu akuti chichewa cha makono. Zimenezi zinakhazikika ku department imene Lucifer adayipanga ngati counterfeit ya 12 apostle. Amachita department yawo ndi kusintha ma forefathers amene adayambitsa Mulungu adawatsitsa kuti adzabwerese uthenga wabwino. Chifukwa chake mukapeza kuti zolankhula za Ellen White zoyambirira zimaoneka ngati mudakali muzomwezo kuzafika lero
koma pamene zakhala zikusindikizidwa kawiri katatu kawiri kanayi kawiri katatu mukapeza kuti muli zina zopepuka. Kutereko mabuku ena amphamvu kwambiri alipo, koma mukapeza kuti mabuku amene aja akapitanso kukapanga republished kawiri amakasungidwa ndi kusungunula ngati paragalafu ija ndi yomwe ija, koma ikapeputsidwe inuyo nkumaona ngati kuti it's just a matter of translation, not knowing kuti mphamvu ya mawu aja yasungunuka. Zimenezi ndi zimene amapanga ma 12 apostle komanso 12 tribe koma yakumdima. Ndikuti mwachidule ndikubweretsereni pa ndondomeko imene ndinayifotokoza pa gawo la 144,000 ma queens akudziko lapansi amene amapanga boma lachiwiri la nthaka ino la ku Lucifer. Mukapeza kuti m'Baibulo muli ndi 144,000 oyitanidwa, ukunso anayitana 144,000 koma amenewa amagwira ntchito ngati makwini. Makwiniwa amabwera pa counterfeit yotani. Ifeyo kuchipembedzo tikati mkazi timanena mpingo, nawonso ali ndi mkazi amanena angelo amene adaveka dzina la ukazi limene timalimva lija kuti kuli Queen of Heaven, mfumu yayikazi koma yakumwamba, ndi anagawa in 3 categories. Mulingi yakumwamba imene inagwira mapemphero ija, kuli department ina yachikazi imene imasogoleredwa ndi uja mumamumva kuti mfumu yayikazi yakumwamba. Ndi mfumu chifukwa ili ndi ulamuliro, ili ndi anthu, ili ndi angelo amene amalamulira. Tikati mfumu ndio tili ndi mafolowa, ndikuti kuli mafolowa koma amene imangati boma lachikazi la mmwamba limene osogolera uja ndi amene Baibulo limamutcha kuti Queen of Heaven. Ndetsopano a Queen of Heaven amenewa anatengapo pa 144,000 aja anayika kuti adziyang'anira department ya zamumlengalenga. Koma mukapita mozama kuti mukuphunzira kapena ndikuyamba kuphunzisa pa 144,000 ya angelo akugwawa, muzachita chidwi kwambiri kuona mmene amenewa adzutsira mipingo ku dziko lapansi yati mbwe ku dziko lapansi imachokera ku 144,000 queens yochokera kwa Lucifer. Imeneyi ingakuzunzaninso ni kwambiri chifukwa ikhoza kukakudzutsirani Seventh Day koma wina, ingakudzutsireni Assemblies of God koma wina, itha kukutsutsirani chipembedzo china chofanana nchanu chicha nkumayenda ku dziko lapansi. Komanso ndi imene yangoti mbwe kudzakanganira na anthu ku dziko lapansi, kuwapanga kuti azisungika ngati anthu oti ali m'makachisi koma atatsegula tindende tambiri totchedwa machalichi koma muli ukapolo, akapolo achipembezocho, akapolo amachalichiwo omaona ngati muli pansi pa lamulo la chipembezo koma muli pansi pa lamulo la Lucifer. Amachita zimenezi ndi department ya 144,000 queens ndi ena anagawa dziko lino lapansi kuyang'anira za mpingo koma wachipembezo cha Satana. Mmenemu amagawana kumakatenga uphungu wawo pansi pa madzi kuti akakutulutsireni mafashoni ochitika mzipembezo koma m'dzina la Yesu, machiritso ochitika mzipembezo ngati dzina la Yesu koma ali ma queens amene wawo. Ndi iyinso ndi department ina ya angelo imene imayima koma ngati kuchikazi koma kukazi uwu amafuna kupanga counterfeit za mpingo. Monga ife timadziwa kuti Baibulo likati mkazi amanena za mpingo, nawonso anayika the heavenly queens ndi anayikanso earthly queens ndi ali ndi marine queens amene timakapezako ufumu wa pansi pa madzi. Anagawana angelo amenewa in 3 categories.
ndi amagwira ntchito zonsezo ku dziko lapansi. No wonder kuti kupembeza chakhala chinthu chovuta kwambiri ku dziko lapansi. Musamadabwe kuti choonadi chakhala chovuta kwambiri kuti chitsatidwe ku dziko lapansi, chifukwa the entire network ya Lucifer inakhazikika kuposera maganizidwe a munthu, kuposera nzeru za anthu ku dziko lapansi. Ndi chifukwa chake mukamazisanthula zinthu za uzimu koma ndi umunthu, mumakapezeka ogonja ndi operewera, olephera kufikira muyezo wakupulumuka. Mumakakhala akapolo kapena kuyenda mchinthu chimene chilibe khomo kotulukira osamakuona, nkumakangana nokhanokha, nkumasemphana nokhanokha, nkumakayikirana nokhanokha, chifukwa network yakuluwa mmene adayikira ku dziko lapansi is so powerful. Padayenera kukhala chifukwa. No wonder kuti Mulungu analola kuti Yesu atsike ku dziko lapansi kuti akabwerese extra power, extra vision, extra sight imene ikakuthandizani kuona beyond maonedwe a Lucifer. Mumayenera kulandira mphamvu yochokera kumwamba, mulandire zochitika za kumwamba zikuthandizeni kuti ine muziona far beyond mene Lucifer amaonera ndi mene amazitengera zinthu zace. So to understand the kingdom ya Satana ndiyerekezi inagawidwa molekanalekana ndi anayerekezera zinthu za kumwamba ndi za dziko lapansi. Chifukwa chake anzathu amboni za Yehova amanena za 144,000 kunena kuti ndiye osankhidwa amene anasankhidwa, ndipo iwo amanena kuti kulibenso kwina kumene munthu adzapite ndi dziko lapansi lomwe lino, kudzakhala kuti mwamaliza zochitika za dongosolo ya nthawi yapansi pano. Koma kuti mukachita understand chiphunzitso chimenechi chizikakubalalitsani, koma chikapezeka kuti kumapeto kwake chikukubwereserani chithunzithunzi cha network ya mphamvu imene inagwira zipembedzo ku dziko lapansi, nkumakangana kudzera muzikhulupiriro, kudzera mmabelief amene tili nawo, kuti tokatoka tikalephere kuona kumene tikupita. Dziko lapansi lili pa mdima kwambiri, maulamuliro a dziko lapansi ali pa mdima kwambiri, maufumu a dziko lapansi ali pa mdima kwambiri, chifukwa ponsewa anachitidwa capture ndi Lucifer. Iye amayenda choncho. Mungabalalike pamene mukufuna zithandizo ku dziko lonse lapansi, kuti mukasiyanise abwino a Lucifer amene amapereka donation ndi mdaliso ochoka kwa Mulungu. Mungausiyanise bwanji? Povuta kwambiri mukapeza kuti chipembezo chikuyendetsedwa ndi thandizo lochoka kwa Lucifer, koma nkuyikapo kuti Mulungu watidalitsa pa mpingo pano. Banja likuyendesedwa ndi chithandizo chochokera kwa Lucifer, koma nkumanena kuti Mulungu watidalitsa pa banja pano. Amayika system yakuti inuyo ikamakubalalisani simungadziwe. Tadziwa ni kuti 144,000 ya makwini a dziko lapansi oyimiridwa ndi Lucifer ndiyosiyana ndi 144,000 imene mumayipeza ku buku la chivumbulutso. Izi zimaululidwa kapena timazifotokoza kukudziwisani kuti muzidziwa makautafiti amene Satana anayika ku dziko lapansi. Musayiwale kuti sikale ndi dzanadzanale timakambirana nkhani yokhuzana ndi ubatizo, kuti pali ubatizo obatiza munthu m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Umene ubatizo omwewu kwa Satana ndiyerekezi ulipo omabatiza anthu m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Kuti mukasiyanise utatu wa Katolika ndi utatu wakumwamba mpovuta kwambiri. Inuyo muzingozitchula zinthu zija, mukulephera kuzipanga gather kuti muzike pamodzi. Amene angadane ndi ubatizo wa dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, koma mukakamfunsa kuti Atate alipo akakuvomerani, mumakhulupirira kuti kuli Mzimu wa Mulungu akakuvomerani, mumakhulupirira kuti kuli Yesu akakuvomerani, koma kuti zinthu zitatu zijaziyike kuti zizigwira ntchito mwandondomeko kapena kuzika malo amodzi, pali chibalalika akuopa cha kuli utatu wina umene unayikidwa ku dziko lapansi, which is awawa akulondola ngati akuopa utatuwu, akuopa kuti angachite mix zosatira zace, anangosiya chinachi nkumanena kuti tiye tingotchula chinthu chimodzi. So tili muchibalaliko. There is a great spiritual great controversy ku dziko lapansi.
tikuyenda muchibalaliko, spiritual great controversy. Ndipo makamaka pamene tikufika kumapeto ano, makategorizi, madepartment amene ndikuatchulawo, they are at work. Ndipo they are working hard towards kubwera kwa Yesu. They are working hard. They are working hard. They are not sleeping. Ufumu umene usugona, supuma, umachita moposera mmene niyo mukuganizira. Chifukwa this less ulendowu iwo akufuna kuti ukamalizire kukuphonya kulowa paradise. Many will miss paradise. Ambiri will miss heaven. Anthu azaphonya ambiri ufumu wakumwamba. Tidzauphonyera tili mkachisi, tidzauphonyera tili mmapemphero, tidzauphonyera tili mmaulaliki, tidzauphonyera tili mmagulupu. Chifukwa ka system akaka kochokera kumeneko, they are powerful. Ali ndi matactic amene amagwiritsa ntchito. Ndi amayika ma counterfeit olekanalekana azinthu zoyerekezera ndi zimene zili kumwamba. Ichichi ndi chimene anthu ambiri amabalalika nacho, kapena chimene chimatibalalitsa kuti tikalephere kukungana pamodzi nkupanganso chinthu chimodzi chimene chikatithandiza kuti tikalowe mu ufumu wa Mulungu. So ndimatero kuti m'bale wanga pokuyankhani pafunso munafunsali kuti tatilongosolere bwino zakusiyana kwa 144,000 ya kwa Satana ndi 144,000 ya Bible, totally different. Zija ndi zina za m'Bible zakumwamba, awaso zawo zina, koma amangofuna kuyika ma network kuti azibalalisa anthu, koma this their spirit ndipo they are real. Amagwira ntchito ndipo amabalalisa. Ndipo ngati mukupeza kuti inuyo muli pa chibalaliko nthawi inoyo, makosana ake ndi amenewo. Tandiloleni kuti ndilekezere pamenepo mpaka tsiku lina. Amen.